Iti Masakbayan Full Episode Channel. Agyaman kami iti panakangegem. Ti episode itaket mabalin nga mang pabigbig iti riknam. Da kayo adwa, anak ken Raki. Itataawanin ni Papayo. Awanan ti pangsweldok kadagiti katulong. Da kayon adwa ti aglinis ken aglaba dito'y balay. Sursuruin nyo mat ti agluto. Kasano ti panagadalmi, tita? Saan ka di adandanin ti bakasyon? Mabalin asaan kayon amapan ije pagadalan. Inton umay apa nagsasara sa kayto agiskwela, ha? Apay ngay, tita. Kayat ko ti mapanijay pagadalan. Awan nga ruden ti aramaten nyo, tawan matan ni Papayo. Apay ngamin ana aksidente ni papa. Awan lang nga roden ni mama. Awan pay ni papa. Wen nga rod manong. Kasano tapaitan. Iso nga rod apagawidak dagiti katulong. Anya nga iti pangsweldok kadakwada. Alangan at isapol amin ti grocery nga imatunak ti paggapuan amin akanan ken pangsweldok iti katulong. Anya matan ti kastoy manong. Balay ta ngam katulong tamat. Ha? Apay anay bagam akatulong ta. Babaunan na tamat ni Tita Jacinta. Apay ngamin nga inasawa ni Papa ni Tita Jacinta. Idinatay day di mama. Jakman amo ken ni papa. Insangpet namat dito'y balay ni tita Jacinta. Jak kayat ni Tita Jacinta. Naungat ngamin. Nalaing pay nga agkudot. Mangmangan sama ti Jairoar. Kay baga na ngagluto ta iti kananta. Ngam di mat mangan ditoy. Isu nga uray noodles laang ti iluto ta. Awan bibiyang na. Nauma akon iti itlog kan noodles, manong. Isu laang matigat-gatangan ni tita Jacinta. Apay nga da kayo dito arubayan, ubing. Or-orayon mi ni tita, nana. Naibos nga min ti itlog kan noodles aginatang na. Awan iluto mi. Anya? Itlog kan noodles tigat-gatangan na para kada kayo? Una na. Ngam saan matamang mangan ijay balay? No saan amang mangan di tabalayo? Kaawatan nga iti restaurant amang mangan. Siguro nana. Sapay naglaing agungat. Agkudot pay no adda di na kayat. Amangan no rabiinton asumangpet. Ala, umay kayon dito'y balay, tadain lutok a dinangdang. Kaya tyo ka diti dinangdang? Ha? Makan kami di tabalayo, nana? Uy, ana, kababain amang mangan takat din iti balay ti sabalay. Mabisinak, manong. Jak ngaminan kayat jay noodles. Saan kayon nga agin narasaas dita? Eh, Umay kayo ket din. Apay, diyo kayat ti lutok? Naglimas met gayam ti dinengdeng abukal analaukan iti bulong marunggay, nana. Ay, kasi kayo mat nga ubing. Mas daawak ka ni Manang Jacinta. Taimutan na kayo. Kat adamot imbati ti amayo a negosyo na. imbagak day takan kwa na. Ngam kinudot nak, nana. Saan anaing kalintegan day tanga aramid na? Awan ka di ti kabagyan nyo dito eh. Saan mi nga amo, nana? Di ko na idi ni papa kat adda kano ije Mindanao ti kabagyan da kan ni mama. Kastagayam. Saan nga rod dito iti sigod a lugar da? Iso nga awan kabagyan nyo dito eh. No, adala ko mamo mi a kabagyan mi. Panawan mi ni Tita Jacinta. Mapan kami iti balay ti kabagyan mi, nana. Kasanon ti balay kan grocery yo? Alangan mo't ako kwa ni Manang Jacinta. Imbag ta nagkita tama ng Jacinta. Ne, kanayon tamat nga kita. Saan laang ina? Saan aga po ta makibiyangak? Ngam kakaasi dagiti ubing. Apay ko maakakaasi da ako nam. Madlaw a mabisin dala unay. Pinakan ko ida dito'y balay idi malam. Awan ka ngamin, kat awan ka nun ti iluto da. Anya? Naibos ka din ti ginulpik nga abastuda. Nang gulpi ka iti noodles kan itlog? Madimot ano kan yun noodles kan itlog laang manang. Apay, dakes ka di ti noodles kan itlog.
No iso ka na yun, maumadamot manang Jacinta. Agyaman da pay ket di taigatangak pay ida. Umay kayo man da kayo adwa. Ay, Apay ka di, tita. Di da kam kumakadalan. Anay! ha? Si kamot! Ah, Daytang ti maganab yo. apay ka di, tita. Anyo ti basol me. Apay anapan kayo nangan di tabalay ni Adela, ha? Anya timbagbagayo ijay, ha? Imbaga mi lang mat ana ibus ti noodles ken itlog aginatang mo asid sidaan mi. Tamang mangan ka iti restaurant. Apay nimbagayo amang mga anak iti restaurant. Sinalbag kayo. Dakas kan uti aglastog, tita. Imbaga mi lang matipod no. Imbaga kaya sumungbat ka, Ha? Ay ko, tita. Nagsakit. Apay na kami suot ka, bigbigat. Malas ka no day ta na kami suot, naawan pa'y buena mano. Masurunak kadagiti ubing nga anak day di asawa. Mas dawak namin ha. No apay asikat ti mga asikaso kadakwada. Balay da ti paggigyanan mi. Kukwa ni papada day ti grocery. Ngam awanan di amada. Tanatay kat nga rod. Ited mo ida kadagiti kakabagyan da. Sigod at taga Mindanao da. Awan ti kabagyan da ditoy. Di ka pa'y lakat ited ida iti DSWD. Ang mga nualaan da ti grocery, no ited ko dagiti ubing. Sa bagay, kantidak kalabalay. Sayang agpaiso, no saan nga iti puder mo ti pagyananda. Saan kamit ngamin aligal nga asawa ti amada? Kasano? Agkalay sa kami kuman, ngam na aksidente. Iso asikalatan ti agparang agarjan da, tapno agyan kalata iti balayda. Umayak tumet ijay, inton madanon ti aldaw. Nagadumot to'y labaan talupot, mano. Nasakit ti imak. Uray siyak nga rod. Nasakitan ti imak. Nagdakkalmat ngamin ti ulas ni tita. Pati dagito'y kortina. Naglalawa da. Ada ko masabali apapananta, mano. Jak maanusan dito'y. Pumanawtan dito'y. Ngambalay tamat daytoy, ading. Ni ka di tita Jacinta ti agyan ditoy. Balay ta, nga makatulong taman. Saan ta katulong? Ti katulong katag sweldo. Ngamda ta, awan sweldo ta. Pumanawtan, mano. Ha? Papanantangay. No sumangpit ni tita, kat dita pa'y nalabaan amin dagitoy. Kudutan na tamanan. Saan kayo arumrumwar, mama? Irikap ko ti gate. Nagawid nga min di katulong akadwayo, tamasakit ti inana. Apay masakit. Apay ka irikap mo ti gate. Amangan numayaw awan kayo, narumwar kayo iti gate, mama. Amangan pa'y lakat numaatalan kayo iti aglabas alugan. Ipupok na ka de. Saan, mama? Rumwar tanto adwa. Wano, inton ada kadwayo. Apay masapol nga da kadwa. Sa anak mo't ngagpaawit. Saan nga iti dayta, mama? Amangan nga no umadayo kayo. Marigatan ak amang sapol kada kayo no kaskasano. Apay nga minasapulan nak. Bakit akon? Ambok ti aramidak. Kaslay di, napan kayo ije kabangibang apurog. Imbag tamam mo na kadya nakakita kan ka, kat inyawag na kanya. Inaklag pala ilang mo. Basta saan kayo arumwar, taama nga numaatalan kayo itilugan. Ala, tagtrabaho akpay, mama. Patasag man nga ilukat tigit. Ada bati ni Flora at ulbak iti labisaan. Nalukataan. Makapasyarang matlagan. Saan ka ta nakakulong? Kanayon dito ibalay. Ada sumungan ka, Jim. Para ang taglugan na. Para! Aguray, talumugan na! Kitaam ka di daytoy bodega, manong. Nagado a karton,
plastik, bote, kan anyapay dagitoy. Nakitak jay kaadalak ang naglako iti kakastoy. Adda pa'y landok ditoy. Malako ka di dagitoy, manong? Una. Saan tamat amaawit dagitoy? Ay, mapantay iti agat-gatang. Taibagatang adu ditoy. Kaya't da nga umay ibunan? Adalugan da para ala iti gatangan da. Hala, intan iti junk shop. Intan nga rod, manong. Adumat dagitoy. Nabayag siguro ang naurnong dagitoy. Agdusaag mo ti tataon. Dumsaag mo tan. Magnaak di taigid. Kuray man. Hanya nga taya dagito'y babasit abagbalay. Basaag man tinakasurat. Cemetery. Cemetery. At medyo dakal ijay akalapaw. Ay, ijayak man abapan aglinong. Kasla makatudtudumot kami. Ay, nagpintas mo tanday ti basit abalay. Naaladan iti landok. Ngam adamot mabalin apagunagan. Tiles ti swelo kandiding na. Pati ti kaslalamisaan, tiles mat. Ay, umunagak man, taditaak man nga agtugaw. Ay, mabisinak pa'y kitin. Awan mo't makan dito'y napintas abasit abalay. Nagdakkel mo't tibayan tin lako tamanong. Un nga rod ading. Addan kwartata. Saan tan nga gawid iti balay? Diyak kayat ni Tita Jacinta. Papanantangay. Inta ijay musulyo da papaken mama. Adalinong ijay. Ken adapay pagtugawan ijay. Mapantay jay Campo Santo. Sabagay. Saan tanan jay? Sige. Mapantapay nga rod gumatang iti kananta. Sige, manong. Inta gumatang ijay restaurant. Makaraman tamatlangan iti sabali amakan. Dinangdang ken karne ti kayat ko. Apay ang nakalugat ti gate. Nakabitin tutulbak iti kandado. Ay, masapol nga awagak ni Pulis Armand. Hello, Armand. Mapukpukaw ni Mama. Pangasim man, tatulungan na. Anyang oras ang nagpukaw? Saan ko nga muna niya nga oras? Ngam itay bigat, inkandadok ti gate. Awan ka di ti kadwa na ti tabalayo? Nagawid nga min ti katulong. Kinasaritak ni Mama saan arumrumwar, ngam rimwar latamot. O sige, tay bagak kadagi ti kakadwak, tagsawar kami. Alaman nga rod, friend. Ay, imbatik ti tulbag. Nakita na siguro. Iso alinong katan na ti gate. Awan mat dagiti agkapsan. O di nasayat no awan da. Tapno dua talang ditoy. Amangan no addamang sampol ka dagiti ubing kanya. Di bagam anapan kay jay grocery. Kat idi sumangbat ka, awandan. Sa bagay, saan ko mat idaakap kapin ano? Ngam no addamang sampol ka dakwan. Kasano akon? Nalakalang arasunan day ta. Awan samot tan ti papartidos da ako nam. Awan, ngam day ta kaaruba ti agin lalaing. Isakit na ida. Kita manong. Ada nakaidda abakat iti unag ti musulyo. Sino nga tanday taabakat? Kabagyan nga ta da papa? Saan nga taan na uyong day ta abakat? Inayadan tati umasidag. Amangan no agkudot, akas kan ni Tita Jacinta. Mabuti nga ksamot nga umasidag, manong. Sino nga taday taabakat? Kabagyan nga ta, papa?
Saan nga ta nauyong dayta abakat? Inayadan ta ti umasidag. Amangan no agkudot, akas kan ni Tita Jacinta. Mabutengak met nga umasidag, manong. Saan siguro nga agdangran, tabakat met. Mangantan ta mabisinak. Dito'y asidag ti musolyo ti pangananta. Mayat ko man umunag ta, tagtugaw ta di taunag. Linong di ta. Kumit kita ti bakat, manong. Ay, umunag paso. Umunag ta, taikan ta iti kanan na. Amangan no mabisinan day ta abakat. Mabisinak, ubing. Adda ka di makanyo dit, ha? At nabalon mi, Lola. Ikanda ka iti makan, tamangan tayo. Ay, agyaman na kada kayo, ubing. Mabisinak nga mawan balon ko. Nalipatak ngamin tinagbalon. Agsasango tayo nga rodan amangan Lola. Malaman nga rodan ay mabisbisinak unay. Ay, ayan ka diti balayo, Lola. Apay nga da kayo dito'y musuleyo da papa. Ha? Papayo ka diti akin balay ditoy. Dito'y tinakaitan naman dagiti dadakkel mi, Lola. Anya, tanam na ito'y nagpintas abasit abalay. Un, Lola. Saan nyo ka di nga am mo tinaitanam dito'y? Aday taman tinaganda basaan nyo. Ay, konak no balay na ito'y. Imayak naglinong. Adamot ngamin pagserkan. Hello, Arman. Kumusta ti panagsapolyo? Awan tayo met Flora. Awan ka di tinamnama anapanan ni mamam. Awan mat. Ay, napanan na nga tan. Nagdama nga kadagiti asidag ditoy no nakita da. Ngam saan ka numat? Naawan nakakita, ang mga nulimugan. Nakadanunan na ngay nga tan no nagluganan. Ay, madanaganak. Mangiwaras tayo itiladawan na, tapno daras masarakan. Wen man, friend. Tagpaprintak iti ado a pictures. Agpatulong ka kadagiti amom amang ipaskil itiladawan na. Ikabil mo mutan ti contact number mo, tapno awagan da ka, no makita da ni mamam. Uwan gayam. Ikabil ko pa iti address ko. May mayat manen. Tabarang adamang itulod ken kwa na di tapalayo. O sige, kasta nga ro ti aramida. Anya ka di tinagan niyo, Lola? Ha? Nagan ko. Ay, kwan saman. Flora. Flora, tinagan niyo, Lola? Kasla-kasta ba tinagan ko? Nalipatak samot taon. Ayan ka di ti balayo, Lola? Ada ka di ka balayo? Nalipatak butan tayan ti balay may. Lagi pa, tay tulod na ka ija balayo, Lola. Dito'y aklatan. Dito'y napintas abasit abalay. Kasanungay ti paglutuan kan kanan niyo dito'y, Lola? Kanan? Mabalin ka din nga ikandak tumanan. Uray da kamin ka ni Manong. Agyan kamin samot tan dito'y. Nauyong ngamin ti agsyuman kada kami, Lola. Ay, agyan tayo nga rudan dito'y. Huray sakit. Jack batan amo ti pagawidak. Saan mo tinadagawid dagiti ko nga ubing? Napanandangatan. Ay, baginawag ko maida. Adda pa'y lalabaan dita. Saan ka diya may mayat no di dan sumangpait? Kasano no adda o may mang sarong karkadakwada akabagyanda. Mhm. Anya ti baga? At nga tamat umay mang pasyar kadakwada. Day talaang ti pagdanaga. Amangan no siyak ti mapabasol. No anya ti mapasama kadagijay nga inutil. Ikanda kan samatan iti parikot dagijay nga ubing. May mayat kuma no adda kabagyanda apang tadak kadakwada. Ngam amangan no alaan dati grocery ken balay. Imbag ta nasabat ka, Adela. Adda ka di ba gamanang? Nakitam ka dino sa dino tinapanandaan na ken Rocky. Ha? Awan da ka di pa'y manang? Awan da pa'y nga rod.
Napanan nga tadagi jay nga alikutag nga ubing. Saan mo kada pabirok ida, manang? Saan damat ama pukpukaw, tapi manaw da. Ammo da ti pagsublan da. Kasano no di da nagsubli? Pangalaan da kumaiti kananda, no di da agawid. Agyan kayo kan ni Lola dito'y musoleo. Tay nakpidutan dagiti nakitak a plastik kan bote iti igit ti sementeryo. Kat inak ilako ijay junk shop. Sumurutak, tainakmat makipidot, manong. Saanan? Amangan numapukaw. Wan numayaw awan ni Lola. Kadwa ampay. Amangan numadalapos to tilugan. Aw-awirat ni Lola, manong. Saan mat nga ubing tapno aw-awiram. Bantayam tapno saan amapan iti kalsada. Amangan numaatalan. Sige, tapadasak adamagan no ayan ti balayda. Wan man, padasam numalagip na pay. Kunanamat ngamin analipatan na. Barang malagip nanto Wen manong, pidutak mat dagiti agkaywara dito ya plastik. Ada ngamin nakita kasako ija igin. Malagip mo ka din ti ayan ti balayo, Lola? Saan ka di aday ti balay tayo? Anya tinagan mo? Malagip ko Flora, tinagan ti anak ko. Ha? Kunak man no kunayo ada kayo ti akin nagan iti Flora, Lola. Adaya mo timbagbagak. Ay uwun, malagip ko. Flora, tinagan ti anak ko. Kat, anya mat tinagan niyo, Lola? Saan ka di adinamag mo itayan tinagan ko o kat imbagak? Da kayo tinagdamag itinagan ko, Lola. Siyak ni Ana. Anya mat tinagan niyo? Ay, bayampay laang day tanagan. Mabisina ko. Saan ka di akalkalpas tayo anangan, Lola? Nangan tayo na Ay, nalipatak mo tan. Ang hapay ngay akas la mabisinak manan. Inton sumangpet ni Manong, adan to isangpet na amakan, Lola. Imbag ta nagsabat ta diti kalsada, gayam. Saan ka kadi asimrak iti trabaho mita? Nagliwak pa ita sa pulak ni mama. Lading itag, nga masapul alawlawan tayo ti ili, tapno masarakan tayo. Adatap mi alimugan, taapay nga awan iti asideg. No naglugan, nagturungan nga ta tinagluganan na. Amang ano nakadanon iti sabali nga ili. In-coordinate min kadag iti police station iti sabali nga ili. Adamot en picture na ngayon forward ko. Ay, jak makaid na amang pampanunot kan ni mama. Awan mat siguro ti dakas ang napasamak na. Nagkalma ka lang. Napigsamit amag na ni mamam. Medyo makaliplipat lang. Wan nga rod. Nalipatan na siguro ti balay mi. Iso asan pa yan nagawid. Manipud adda impatakder da di taasidag ang grocery. Kimapsot matan to'y grocery. Imapal tumat dagiti sinalbag. Ita, addan ka kompetensya ti grocery abang bantayan ta. Nadlaw ko ang manipud awan dagiti ubing. Kimapsot mat ti grocery. Naira na lang siguro, gapotad da ka kompetensya. Nga ta. Natagtaga-inop kukit din ti amada. Kasla makaungot kanya. Nairanra naman inday ta. Gapo siguro iti kapapanunot mo, sakbayan naturog ka. Saan mat? Sika magti pinanunot ko sakbayan naturog ka. Tas ikakat nga rod ti kadwa. Di mo ko na. Asinarungkaran na ka tinalpasan anatay, ha? Diyak man mo. Ngam apay akas jay. Makaungat amang kita kanya. Sumurot kami ba't iti papadam. Ha? Makabag na ka kadi, Lola? Inak namin agpidot iti bote kan plastik. Pagpidutam aya. Ado ti amo ka plastik kan bute iti bodega ti anak ko. Ha? Sa dino, Lola? Intayo alaan. Diyan naglakwan mi kan ni Ana na alam mi iti bodega mi. Kat at dapay ita. Saan mi pa'y anagasto?
At ayamot bodiga at ito'y basit ken napintas abalay. Saan abalay daytoy, Lola? Musuleyo da papakan mama daytoy. Intayo nga rod iti papanam. Bareng makita tayo ti balay may. Ha? Ay, un nga agpayso. Barang makitam ti balayo. Intayo nga rodon. Tanawan tayo pa ito'y basit anapintas abalay. Agsubli kamin tumatlaang ditoy, Lola. Ana, kibinam ni Lola. Tamangan no maatalan itilugan. Wen manong, Lola, saan ka suminsina kanyak? Agkibinta? Ay, ayan nga tante anak ko. Napukaw nga ta. Amangan no adda ije balayo, Lola. Amangan no da kayo tinapukaw. Ay, saan na ka mapukaw? Tabakbakita na kon. Ayan nga ron ti balayo, Lola. Malagip yun? Bareng makita tayo dito'y kalsada. Asidag iti kalsada ti balayo, Lola? Wun, asidag iti kalsada. Ala, inayadan tayo nga rod timag na itiigid ti kalsada, Lola. Agturong tayo ijay sentro. Di mo ka din nakita dagiti ubing no si Mang Patdan? Apay, kasangsangpot mo ka di, mana? Adamot kadwam? Iso ni Jano, kadwak nga aglaklako ijay grocery. Adan samot relasyon nyo. Kadwam sama nun idikalman. Na, dakes ka di. Agpada kami mat anawaya. Ngam, kasano dagiti ubing? Balay daday tapagigyanan nyo, sana ya. Balay dalat ta, imbagak aya asaan da abalay. Ngam, ayan da nga rudan. Ay katagawid dan to, ano makalagip da? Napandala siguro nagpaliwawang. Diyak magustuhan ti tono ti panagsarsarita day diya babae ah. Masurunak nga rod iti dayjay a babae. Kunamlano asino. Ikaktuman iti pagnakman na. Anya ti aramidan. Amangan no ad-adda-adakes ti mapasamang. Dakas at talaga ti mapasamak kan kwa na. Ngamayat mat ti ibungan ay para kadata. Alwada man. Tamangan no dakdakes ako na ti mapasama. Di kagdanag. Nalaingak. Diyak mat ipalubos amay sagmakta. Gayem kanu nga minti ina dagiti ubing dayjay nga Adela. Isugayam nga isakit na ida. Agpatinggalaang iti panangisakit. Ngem awan pulos karbengan na kadakwada. Santa nasayangan ti oras ta. Dagijay kit din nga ubing ti pampanunutin ta. Mas daawa ka. Tiket di masakbayan ta, ti planuan ta. Hello, gayam. Kumustan? Ayan mo itan. Adak dito ka bang ibang hili? Adan ladawan ni mama ana ipaskil dita. Saan ka di? Wen gayem. Ado. Ay, ayan nga tan ni mama. Barang masarakan tayon dito ka bang ibang hili. Sapay ko ma. Manong aldawon. Awan ka diti kwarta nang igatang na iti kanin na. Ay, jak amo. Sa maysa, no makalipat. Dinan amo ti aramidan na. Kasla ubingon. Sige nga, bye. Sige gayam. Bye. Manong, kita am tiladawan iti alad. Lola, saan ka di aladawan nyo dayta? Ha? Kasano ka adaladawan ko dita? Missing kayo kanu, Lola. Mapukpukaw kayo. Anya mapukpukaw. Adaak mo't ditoy. Adora gayam tinagan yo, Lola. Wen nga rod. Adora tinagan ko. Imbagak lang nga rodan. Sa balimat nga mintimbagayo anagan niyo. Mabilang Takitaek, noan niya ti address da Lola. Ay, masapul nga kakadwa tayo. Diyak kaya't ngagsisina tayo. Imbagak lang nga rodan nga adora tinagan ko. Sa balimat nga mintimbagayo anagan, Lola. Mabitlang Takitaek noan niya tinailanad nga address da Lola. Ay, masapul nga kakadwa tayo. Diyak kaya't ngagsisina tayo. Ala,
Intayo pa'y nga rod ilako dagito'y napidot tayo. Tamapan tayo di ta na ilanad nga address. Aglugan tayo ka di, Manong. Ay, malagip ko. Nagluganak. Idi kwan, simbardang. Kat imulog ak matan Intayo nga rodan. Ha? Adda pa'y contact number. Ngam nabati ti cellphone ija silid ko. Tawan lod na. Nalipatak nga intugot idi pimanaw ta. Awan load na ta saan matamang di tita hasintay ti kwarta. Hun nga rod. Isuan nalipatak idi pimanaw ta. Diyak ngamin us-usaran. Tawan kwartak apaglod ko. Anya ti mayam abigbigan. Apay nga adda ka iti arubayan ni. Awan ka di pa'y dagiti ubing. Anya aya ti pakasagnaram. Adda panunot dan. Agawid dagi jay no mabisinda ko nakmat. Gayam ko ti inada. Idagsaksakit, imbaga na kanya kasaan ko abaybayan ida. Ngam kaputadakan, intalag ti amadakan ka. Ngam daksang gasat, tana aksidente. Saan ko apinapanaw dagiti ubing? Ngam saan ka nasaya at kadakwada. Dayta ti imbagada kanya. Ulbod dagi jay nga ubing. Anya ko mati pamanaknak mo? Saan da apimanaw no nasaya at ka kadakwada? Saan kang agsaw iti saan mo ama panaknakan? Pasapol ko dagiti ubing. Agpatulong ak kadagiti panakabagi ti lintag. Delikado kay ti dayja babaya. Masapol nga garamid ak iti addang. Tapno saan ta mairubo. Anya ti aramidam. Saan ka di nga the basement daytoy ag grocery? At tabakan ti asili di jay? Alak dayja babae. Ta ipupok tay jay. Tapno saan ang makaaramid iti may kaniwas kontra kadata. Mayat nga ta day nga aramidam? Mayat! Ikanta iti luto na kanan na. Saan tamot apagaramidan iti dakes? Sa bagay, mabalin sa day aramidan ta. Pakanan tamat. Tapno di na amo adwata nga akin aramid. Agabungot kami kadagiti kakadwak. Ipan mi iti bakante asilid iti basement. Ikantametan iti kanan na ijay. Sino tinang salabay kanyak? Ikag ko ti, no di mo kayat nga iwak-wak ko ti balisong ko iti sikigam. Sino ka? Apa yan nakabungot ka? San ka man basta sumurot ka si tatanlugod. Marabadag ka din tiro panabas. Wan, perengan nyo dagiti mata na. Sige. Tapno di na makita ti pangipanan tayo kan. Hoy, sika. Di ka agaramid iti saan ko akayat. No di mo kayat ti mabagsol. Di naksalabayan iti nairot. Darasam kit di tibag na. Tapno makadanon tayon iti papanan tayo. Agtulnog ka! Pangipanan nyo ka di kanyak. Awanan ti adupay asaludsod. Saan ka amaan ijay pangipanan miken ka? Sino nga tadagi jay? Apay nga impupukdak nito'y asilid. Ada paglutuan kan kaldero. Kita agmano niya tinagyan day ta plastik. Bagas mat kan delata dagito eh. Anya ti kay tasawan da ito eh. Mapanak ija banda. Nakitaan. Ada lababo dito eh. Kan ada siar. Adamat danom. Apay nga ipupukdak dito eh. Di na kayo ka dinabigbig ni Adela. Kasano kumamabigbig na kami? Kat nakabungot kami? Inik kanyo iti pereng dagiti matana. Wana. Idi nakadanon kami ni J basement. Inrikap mintiruangan na landok. Inkandado mi itirwar. Nakakaamon anang ikat iti parang na. Nasaya. Ang mga numapan na ibaga kadagiti pulis ti kawan dagiti ubing. Siyak ti delikado. Wan gayam. Napanan nga tan dagiti nga ubing. Nagmayat kat apagsasawan dagiti ayan.
Makitak lain at makaramanda kanya. Ay, kapanan yung kaday. Di ta sumaruno nga ili, tata. Sige, munog kayo nga rudan, tapno mapunaw. Tata, lumugan tayo, nana, lola. Sige. Ay, tata, isardan na kami man iti daytoy nga address. Nakasurat di ta papel. Sige, amok day ta adisaw. Higit ti kalsada day ta. Sige, hintayaw, tanay, napunaw. Lola, amuda ti ayan ti balayo. Makadanon tayo ijay balayo. Adda gata ijay ti anak ko. Adda siguro, lola. Apay, pumampanaw ka de. Wala. Amo man no papapanan na kanayo. Adda siguro trabaho na. Papay, dilakat malmalpas day ta trabaho. Saan amalpas, lola? Amangan no iso ti pagsapulan na. Amangan no negosyo. Dito'y tinakalanad di ta address yo, Lola. Flora tinaganday ta contact person. Flora! Adda ka kaday! Lukatam ti gate! Ada tao arumwar iti balay, Lola. Mama, si kakadingag pa iso. Mama. Ubing na kita kakaduam. Ubing. Nakasarakan nyo ka ni Mama. Iti sementeryo, nana. Adda ijay musuleyo ti dadakkel me. Kaya't yung asawan? Ulila kayon? O, nana. Kadwami ni Lola naturog iti musuleyo ijay sementeryo. Anya nga iti kinkinan nyo ijay sementeryo. Adda naglakwan me iti plastik, bote kan landok. Anya? Ala, umay kayo. Umunag kayo, taado pa'y ti damagag kada kayo. Sumagmapanumal daw kung dito eh. Awan mo tao umay dito eh. Kasano ak nga tayo makalibas. Adda may sa atawa. Adda mo trehas na alandok. Mangkitak iti mabalin ko apang dadal iti landok. Masapul ang makarwarak dito eh. Nasa uyo nga ulila kayo. Ape akaslada maipalagip kanya, hindi nakita kayo. Ha? Anya ti kayat yu asawa, nana? Anya ka di ti apelyedo yo? De Cortez, nana? Di Cortez. Da ka di, ami kan sani ti dadakkel yo? Ha? Amom ida, nana? Nasingad agayam ko ni Mamayo. Kaing ingas yun ni Mamayo. Nigaya Mamayo, tinalagip ko, nakita kayo addoa. Ngam saan kayo nakita, natay ni Mama, nana? Naira na nga da business trip ko. Dito'y kayo pa'y balaywan? Saan kayo pa'y pumampanaw? Ado pa'y tipagsaritaan tayo, no sumangpetak. Hello, Arman. Hello, Flora. Awan pa'y tinasayat nga ipadamagkukan ka. Adda ni Mama. Adda ubing akadwa na simmangpat. Pimanaw akadagos ije balay. Taada emergency call ko. Nakasarakan da kanukin kwa na. Ije kano sementeryo. Ngam ado pa'y tikayat ko ang maamuan ka dagiti ubing. Sementeryo? Wan ka no gayom. Saan ko pa'y ida pinagawid? Takadwaan da pa'y ni Mama ije balay. Kasarita kida, apaman na sumangputak. Nasayat nga rod, ta nakasublin ni Mamam. Sige, taada akong itibatod ti opisina mi. Bye, friend. Adda landok dito asidag ti siya. Alaak, taiso ti usarak amang dadaal iti rehas ti tawa. Urayak arumabi, tapno di damangag. Kat no makalibasak, mapanak adagos iji presinto. Ibagak ti inaramid na kanyak. Imbaglakit din, taadda landok dito eh. Saan lata si mangpat dagiti agkapsan?
Napananda nga ta. No saan ta nga impupok dayjay nga Adela? Amang ano na panen nagipulong kadagiti pulis. Kunam no kalalaingan. Ha, manakibiyang. Anya nga ita tinaganab na. Ijay nan basement iti agnanayon. Adda ka di umdas akanin na iyan. Adu, makamo namang iluto iti kanan na. Agyaman kiti tamangmangan adi mat agtrabaho. Mangan maturog laang ti ubrana. Awan samat kabalay na amang sapul kan kwa na. Awan tadda na pananda. Addan sa ijay abroad ti dadduma. Nasayaat nga rod. Tapno awan mang birok kan kwa na. Itata nakasangpot akon. Kaya't kayo ang makasarita. Anya ka di ti pagsaritaan tayo, nana. Saan ka di ang asawa ni Papayo? Wala na. Ngam naranggas ti asawa na. Iswapi manaw kami ijay balay mi. Anya? Ngam saan arumbang apimanaw kayo iji bukod yu abalaya? Kasano? Kat nauyong mat ni Tita Jacinta. Asino ti mangimatmaton iti groceryo? Ni Tita Jacinta. Awan apulos karbangan na iti grocery kan balayo. Tawid ni mamayo dayjay kadagiti dadakkel na. Ngam awan maaramidan mi, nana. Naturay ni Tita Jacinta. Hello, Arman. Makaumay ka kadi dito'y balay. Oh, apay ka di Flora. At ka di Pasken? Ada importante ayuman ko kan ka. Maipapanday to'y kadagiti ubing, akadwa ni mama asimmang pet. Apay dagita nga ubing. Ikam ka di dahi ti gunggunada? Di mo pala ita pinagawid? Saan ko basta pagawidan ida, Fred? Adda ngamin pa kay naigak kadagiti ubing. Diyak mawatan ti pagbagam. At iddoga saritaan. Kasapulak ti tulong mo manan, gayam. O sige, umayak nga ron tita balayo. Agyaman ako unay. Urayan ka. Bye. Rabin, ituloy ko adadaulan ti rehas ti tawa. Nulakat mapil ko ti landok na. Mabalin akong arumar. Narigat amapil ko ti landok. Awan tapanan na. No di madadaul tumot laang day tarehas. Sana ay, tawan mo tiyong umay dito'y. Imposible. Asaan ang madadaul day to'y arehas. Imbag na nakaumay ka. Kaya't ko asulbarang ti parikot dagiti na ulila nga ubing. Anya ka di ti parikot da? Idi masakit ti inada. Imbaga na kanyak ang masapol, at isanikwa atawid na kadagiti dadakkel na, kat mapan kadagiti tuwang anak na. Rumbang lang nga kasta ti mapasamak. Ngam adakin na din na ti amada. Naranggas da ito'y, iso ang nagtalaw da. Kaya't mo asawin. Ti agsyuman kadakwada ti mangimatmaton iti grocery. Kan iso ti agigyan iti balayda. Kastang arod. Anya tinasayat nga aramidag. Awan ka di kasuratan ana aramid. Sakbay apimusay ti inada. Uhan. Adda na sa uidi kanyak ni Ami, nga agpaaramid iti kasuratan. Adag iti anak na ti pangtedan na iti balay kan ti grocery na. Amkan na, nga amang ano mga sawan to ni Sani kat maitsapwera dag iti anak na. Masapol nga rod makita tayo dahi ta kasuratan. Amang ipanaknag, ako kwa ti inada tinabati a kinabaknang da. Ayan. Adda na sa uidi kanyak ni Ami, nga agpaaramid iti kasuratan. Adag iti anak na ti pangtedan na iti balay kan ti grocery na. Amkan na, nga amang ano mga sawan to ni Sani, kat maitsapwera dagiti ubing. Masapol nga rod masarakan dahi ta kasuratan. Amang ipanaknag, ako kwa ti inada tinabati a kinabaknang. Ada impakpakasi na idi kanyak. Apakibambantay ko kano dagiti anak na. Ngam idinadamag ko nga inyawid ti amada ti babae. Sa anak-anak na pan iji balaydan. Kaslaman na igagara.
Anagrarana dagiti ubing ken ni mamam. Kat ije pa'y sementeryo. Panagkunak, adday pasimuda agday ta apasamak. Tay kunadan nga adda aramaten ti Dios, amang tulong kadagiti mairoruman. Inton makadanon tayo di grocery. Inkanto kitaan no anya ti aramiden ti balod na. Sana mabalin asyak ti mapanmang kita. Sana mabalin amaamuan na. Adata ti akin aramid iti pan nakaikulong na. Sabagay. Ibaon mo nito nga ti may sa akadwam anang dukot kan kwa na. Barang masapa sumrak iti grocery. Amangan no ado ti tawi iti grocery. Uray itantan pa lang ti panangkita kan kwa na. Ngam ayan nga tandagi jay nga ubing. Di dan makadalos kan makalaba. Dagi jay nga ubing ti makagapo. No apay anaikulong day jay nga Adela. No saan kumaanak kibiyang. Adayo akas jay tinalakam na. Ha? Agin lalaing tumat. Imbaglakit din, tasaan tayo ang nagsisina. Apay ka di ngay Jayan ti Mosoleo tinapanan niyo, edi pimanaw kayo dito'y balayo, Lola. Ay, tsak man ambo apok. Ijay mo tinangiturungan dagiti sa kanyak. Apay, da kayaw. Apay mo't anapan kayo, ijay. Nalipatan niyo ka di manan, Lola. Ijay tinakaita naman dagiti dadakkel me. Kasta ka de. Ay, di mo mo't ngamin imbaga. Mala, kayo agdigusan, talaba aktibado yo, Lola. Amom ka di ti aglaba. Lola. Manipod na tayo ni Papa, da kami ti pinaglaba ti agsyuman ka da kami. Diyak kaya ti agdigos, nalamen. Idadangan kayo iti danom, Lola. Papanamita, Flora. Awan sama ti trabaho yu ita. Paspasarak ko man, ti mapan iti sigod nga abogado ti pamilya dagiti ulila nga ubing. Bareng adda ngagpaisuken ko na ti kasuratan nga imbati da. Saan kami mo't ngaminan ang nagkitkita iti abogado da? Ti ka di nabati a kinabaknang da. Saan ka di a conjugal property da nga agasawa. Tawid ni Ami kadagiti dadakkel na. Ti balay kan grocery. Sa maysa, saan ka no ang nagkasarti agsyuman kadakwada kan ti amada? Mayat ko ma, no nasayaat kadagiti ubing. Ngam saan met, tanaranggas akunan. Iso nga adda pagsayaatan ti panagtalaw ni Mama. Tanagraranada iti sementeryo. Kita man ngagpeso. Saan aninamnama, aga po iti panagtalaw ni Mamam. Adda palimed amay butaktak. Anya dyan baga ni Nana Flora apapanan na, Manong? Iti kano abogado, ading. Adda kano kayat nang amuan. Apay apagsayaatan ta kanumat, Manong. Diyak mo't maawatan. Ngam adda iti timbaga ni Mama. Nga imbati na iti abogado. Anya ngay dyan nga imbati na, Manong? Diyak man amo. Ngam nasauna dayjay. Idi agsaksakit pa'y. Amuna ngamin adda taning tibiyag na. Diyak maawatan, Manong. Uray syakmat, ading. Diyak mo't maawatan ti imbaga na nga imbati na iti abogado. Kupingak pa'y ngamin ide. Aday ta, napil kong ti sumagmamano arehas. Himbag ta saan unay ang naging nasidag ti landok arehas. Numapil kong ti natuma, mabalin kong ti rumar titoy. Mangibiti nak tulaang iti ulos apagbitinak na umulog. Saan mo't kiti unay abakras di tabatog na. Ikarkarigatak ton tingumato iti kalsada. Nangibaon ka din tinapan iti basement. Inton madamdaman. Adda pa yung paaramid ko iti ibaon ko kuma. Inton sumangpatlangan. Anya ayamanan tinangibaonam kankwana. Ibaon mo ket di tamapan nakitaan ni Adela. O mga angas pa lang dayjay. Ado ti abasto na ama ka ni jay. Ano? Sikat yung makam mo.
Kasanungay no agsakit ijay. Isakit mo matlagayam. Apay no si ka nga rod timapan mang sarungkar kan kuana. Ay, makasarsarungkar iti balod. Oh, masadot ka matlagayam. Apay amang ibaon ka iti sabali, ha? Mala, si kaman laangan ti makamu. Awan ka di pa'y ni Nanayo a Flora, ubing. Awan pa'y, sir. Saan mi nga mo, noon niya nga oras asumangpet. Apay ka di apo pulis. Nasingpat ni Nana Flora. Apay asapsapulan niyo. Nasingpet a talaga ni Nanayo a Flora. Gayem ko, isungamok ti kababalin na. Ay, kunak no umayo tiliwan, sir. Saan ka di akasta ti aramid, ti pulis? Umay agtiliw? Tila ang managdakdakas ti tiltiliwan mi. Kasta ka di? Ni ko matita hasinta ti tiliwan niyo. Kanayon na kami akuddutan. Talaga ka di anaranggas ti agsyuman kada kayo? Wen, apo pulis? Pinapanaw na ti katulong mi, di na aksidente ni Papa. Da kami kan ni ading ko ti para dalos, kan para laba. Sana rumbang day tanga aramid na. Mabalin na matiliw iti kasta nga aramid. Panangabuso ti kasta. Dagito man, dagiti piglat ti kinedkedal na. O, iti barukong kan takyag ko. O, pati pa iti lapayag ko. Kanayon na atiritiran. Anya ka diti basol mo. Taapay akasta ti aramidan na. Saan ko kano nga ammo ti agdalos ken aglaba, apo pulis? Anniversary ti panang sumbat mo kanyak ita. Saan ka di arumbang intamat agdate? Awisen nak nga agdate, ngam siyak mataggastos. Tultulungan ka mat dito yung grocery Partner tayo ti amin na trabaho. Iso a partner tamat iti sapul ti grocery. Sa bagay, data ti mairanod iti sapul ti grocery. Tadatamat nga rod tagbambanog. Dayta nga rod. Iso akas gunggo na tamat nga agtrab-trabaho. Intamat agpalailang Wala, nanaman tamat ti pagrigrigatan ta. Narigat met, no trabaho ka na yun. Pag hinanaan tamat ti bagita, ikan tamat iti lang ay kan inana. O sige, mangrikop tapay nga ron. Taintaman agpasya. Nasaya ta si Mangpet kan, Flora. Adda kagayam dito balay, friend. Inyawag mo kumanga umay ka, tapnam mo. Medyo naibayagak, painuray ko pa ni attorney. Kasano tinapanam? Adda gayam imbati tigayam ko. Naikabil iti may sa brown envelope. Ada pa'y note na para kanya. Kita man nga rod. Gaputawanak iti nauding aldaw na. Imbati na gayam daytan. Kaya't mo asawan, nabayag da ito'y iti abogado. Kasta nga rod. Saan kami ang nagkitkita ka ni attorney? Taoray isong, kat napanmat iji abroad. Masungbatan amin na palimad. Babaan iti da ito'y akasuratan. Nakasaritak matendag iti ubing. Kat ado tinaamuak kadakwada. Nagmayat kit din ti agpalailang dito'y igit ti baybay? Wala rod, umay tanto manin dito'y. Kanayunan tati umay dito'y. Makapaikat iti stress. Wala, bayam, takadalawas, mangrikop ta iti grocery, ta umay ta dito'y. Uy, mayat deta na panunot mo Kaslata mo't turista iti Domingo. Saan lang akas na? Talagang agbalinta at turista. At damot aramaten tang agpasyal. Naragsak ka di matlaang, Jacinta? Talaga naragsak ka. Tadda imbati day di amadagiti ubing nga aramaten tang agpasyal. Sana kastati kaya't kwasawan. Naragsak ka di ti sidong ko? Wala. Ngam ti kinabak ng anaibati. Ti pakaragsakak launay. Ada ibaga ka na kayo, ubing. Ada imbati ni mamayo asurat para kanyak. Ngam itala ang anakitak. Agsasango tayo iti husgado. Ha?
Apay ngagsasango tayo, nana. Mapaaya ba ni Jacinta? Kat kadwa tayong ngagsasango. Mabutang kami ngagpakita ka ni Tita Jacinta, Nana. Saan kayo ngagbutang? Takadwa tayo ni Armand. Saan na kayo amabalin asaktan ni Jacinta? Anya ka di ti aramidan mi, no agsasango tayo. Itad na kami kadikan kwa na. Saan, Rocky? Masapol atong palagtikid daw ni Mamayo, babaan iti surat na. Anya jay nanggag ko nga, ada surat ni Mamayo ka ni Flora. Kung ayo anatay, apay ngay nagsurat. Surat na sakbay anatay, Lola. Asino kumangay tinangtad ka ni Flora? Ada ka nun ang ibatyan na nga abogado, Lola. Gayam dan samat laang ka, no? Ay, saan ko amawatan? Kasano day ta? Uray siyak, Lola. Saan ko mata maawatan? Diyak kayat nga itad na kami ka ni Tita Jacinta. Saan kayo amap-mapan? Uray itad da kayo. Apay, may padawat ayamot ti tao. Ta itad da kayo. Ni Lola talaga. Di na maawatan. Ay, nabanuga ka nagpasyan. Agpay deliver talangan iti kanenta. Tamasadutak ngagluto. May mayat manin. Agi na natakit din. Mayat ti kastoy abiyag. Baknang tan. Diyak ninamnama akastoy tigasat ko. May saaklay di ngaglakla ko. Ita, baknang akon. Kaputa kukwa kon tinagtrabaho. Nagtrabahuan ta ko Tagpada ta idi a trabahador dito eh. Ita, datanti manager. Nagmayat adenggan. Manager. Agnanayon ko madaytoy. Apay kumaasaan nga agnanayon? Awan mo't dagijay ubing. Di daam mo ter aramidan da. Dandanin madadaal ti rehas. Isagana kong tinaimpis nga ulos ta igalot ko iti tawan. Madamdamapay, mabalin kong ti rumar. Medyo nasipngatan. Iso asiguradong awan ti makakita kanyak. Daytoy langan tinabati. Pangurak man. Adita, mabalinan. Igalot kong ti ulas. Tabo mabaak mo tandita. Adita, naigalot ko na. Rumara kong dito'y. Nagbiti na ka, bumaba. Inay, hadak, tama numatinagak. Agpababa ako. Sidag ako na. Awan ko mati makakita. Yan. Anpita, naigalutan ti ulas. Rumara kong dito kat agbiti na ka, bumaba. Oops. Inayadak, tama nga numatinagak. Agpababa ako na. Sidag ako niti baba. Awan ko mati makakita kanyak. Aday ta. Sa dino at aday ti alukar. Sigurado, kalsada lakit di ditangato. Taadamang manggag ko nga ungor ti lugan. Kumalip-kipak ang umato. Kalsada da ito'y kunaktuman. Jaymot grocery abambantayan dahasin ta da ito'y. Isulakit diti akin nakam iti panakadukot ko. Mapanakadagos iti presinto. Tapno may dakitaon ti nakaipupukak. Idarum ko ida iti inaramid da kanyak.
Mapantayo iti presento, taalaan da kayo iti statement. Anya jay statement, nana. Ibagayo ti inararamid ni Jacinta kada kayo. Iso ang nagtalaw kayo. Saan miya kaya ti agsublikan kwa na, nana? Saan kayo nga itudkan kwa na? Nailanad iti surat ni Mamayo ang nagpakpakaasi kanyak, asyak ka no ti mga sikaso kada kayo, no awanton. Ha? Agpaiso ka di, nana? Diyo ka di kayat? Imbaga na pa'y ako kayo adwa ti balay, ganda duma pa'y akinabak nang yo. Imbaga ni mama ti kasta, nana? Wan imbaga na dayta. Ngam, inton amo yon nga imanihar ti amin. Itatasaan mi pa'y nga ammo. Anya ti aramidan niyo, nana? Ipamanihar tayo pa'y iti matalak. Agingga amaadaan kayo iti husto nga edad. Agadal kayo, tapno amo yon ton ti araramidan niyo. Imbaglakit din, tanakaumay ta dito'y balay da, nana Flora. Gayam-gayam ni mama. Un nga rodading ko. Di natagayang binaybayan ni mama. Uray awanan dito'y abiyag. Wan nga rod, mano. Kunak no agnanayon tangagladladingit. Gapu iti pan nakapukaw dagiti dadakkel ta. Nasaya at ti Diyos kadata, ading ko. Taadda nasaya at atao, apagkamangan ta. Wan nga rod, manong. Ni kumanana Flora, tinasawa ni Papa. Sana ni Tita Jacinta. Saan da siguro ngagkagasat? No agsasango tayo. Ibagak amin ti madi nga inararamid ni Tita Jacinta kadata. Ay, kunaklakit din no agpaiso tinatagtagainap mo. Anya man yung tinatagtagainap mo? Simangpet kampay idi dagiti ubing, ket binaot ko ida. Amang ano sumangpad dan? Amangan numabisinda, iso asumangpet dan. O di adangarudan pagdalusam, kan paglabaam. Naurnungan tilalabaan da. Nagbayag adida na kadalos. Napananda nga ta, kabayatan ti kawanda. Maamuan tanto, inton makasangpet da. Sumangpad da nga ta? Ha? Awan na sakit abakrang ko, no saan da sumangpet. Nakasagana kayo ka din, tamapantayon ije presinto. Wan, nana. Sige nga rod. Adda notice ang naawat ni Jacinta. Ija yung ibaga amin ang mading inararamid na kada kayo, Adda ka di posibilidad na ang mapapanaw ni Tita Jacinta ije balay mi, nana? Wan taawan apulos karbangan na ije balayo. Oray ti grocery. Mapapanaw mat ijay. Da kayo ti akin ko iti grocery ni Mamayo. Kasta ka di, nana? Nabayag mat basit aday jay Jacinta tinairanod iti para kumakada kayo. Inimutan na kami pa, idi agad-adal kami. Awan kwartami ama panagadal. Nagdakas talaga ti ugali na. Anya da ito Pakamumat ama panak kano ijay presento inton bigat. Iti anya aga po. Apaya papaya banda ka jay presinto. Diyan mo. Kado anak tamapantadwa. Kasanon ti grocery? Mangrikap tapay laan. Saan ko lakit di nga italag ti grocery kadagiti kakadwata. Anya ti amok ngay, no anya ti aramidan da. Agdiritso tanto nga ro di jay presinto inton bigat. Saan tan amapan ijay grocery? Wala. Manglukat tanto, apaman nga aggaputa ijay presinto. Nana, kadwa tayo ka din ni Sir Police Arman ijay presinto? Saan? Sa bali a presinto tinakaidistinwan na. Masapol nga ijay presinto ijay iliyo ti pagsasangwan tayo kada Jacinta. Ay, kunaklakit din no kadwa tayo. Ay, saan ka di mabalhin nga ijay presinto nga ayan ni Sir Arman ti pagkikitaan tayo? Ijay iliyo. Ta ijay mo ti ayan ni Jacinta. Masapul a pumanaw da iti balay mi, kan iti grocery, nana. Talaga aday ta ti mapasamag. Awan karbangan na ijay. Ta saan mo't ako kwa ni papayo da ijay. Sa maysa,
Saan damot ang nagkasar? Nasaya at mat, numapapanaw da. Naguyong mat. Aramida ti amin. Human ko da ito iti abogado. Kat iso timang tulong kada kayo. Mama, adda pa panan mi kadagiti ubing. Dito'y kayo pa'y balaywan. Adda pinilin ko akarro ba akadwayo, kabayatan ti kaawan mi. Pumanaw ka manaan. Ay saan mo nga ipanaw dagiti ubeng? Agsubli kami matlaeng, mama. Panawandak manaan nga agmay-maysa. Saan, mama? Umay ti may sa abalasang akarro ba yo, ta iso ti kadwam dito'y balay. Ay kay-kayat ko dagiti ubeng. Tanasing putda. Agsubli kami matlaeng, mama. Promise. Saan da ka apanawan? Basta, agsubli kayong arod. Isublim kanyak dagiti ubeng. Kaya't ko atiliwan nyo tinang ipupuk kanyak iti basement, sir. Asino tinang ipupukan ka? Kan apay nga impupuk da ka? Dahasinta kan Jano lakit di, sir. Iti basement ti grocery abambantayan da tinang ipupukan da kanyak. Pudno ka di dayta asasawa, ma'am? Uwan, sir. Oray mapantayo kitaon tinang ipupukan da kanyak. Sige nga ron, ma'am. Mga yabak iti kadwak, taintay kitaan ti bagbagaman ang ipupukan da kan ka. Uwan, sir. Isurok ti basement anang ipupukan da kanyak. Sige, ma'am. Ngamno agul-ulbud ka. Amumon ti mapasamakan ka. Di tadjay tawa nagnaak, sir. Dinadaol ko di rehas ti tawa. Iti manunga oras. Idiadan mabalin ko apagnaan. Bimabaak babaan iti ulos. O, kitaan yun, sir. Mabit lang, ta picture ti tawa ang nagnaam. Tiliwan nyo dagi jay adwa, sir. Ma'am. Apay ka di nga impupok da ka? Sakbay adinukot dak. Napan ko ngamin dinamag. No sa dino ti ayan dagiti ubing asyuman na, sir. Syuman? Uwan, sir. Imbaga ngamin kanyak dagiti ubing, anaranggas ni Jacinta kadakwada. Idi saan ko ida ang makita? Imbagak apabirok ko ida iti pulis. Sir, sumunga dagiti ipatpatiliw ko. Isuda dagita, oh. Tiliwan nyo ida. Man, tiliwan nyo ida. Yes, sir. Yes, sir. Adela, kasanungadang ka dito'y presinto? Kunayo siguro ajak makarwar iti nang ipupukan nyo kanya-kanya. Oy, saan ka nga impupok? Apay ko mga ipupok ka? Ulbod, ididinamag kuno ayan dagiti ubing. Nasurun ka kanyak. Imbagam aman nakibiyangak. Ko, pudno mat apakibibiyangam ti saan arumbeng abiyangam. Iso adinukot kan impupok dakkas ta kadi? Pagan ano ka ko mga ipupok ngay? Anya ko matimaganab ko kan ka. Gaputa imbagak nagpatulungak kadagiti pulis amang birok kadagiti ubing. Iso dayjay, siya kunti kulong nyo. Nagdakas kayo at talaga. Dito yan ti presinto ti Ilio. Intayon iti unag. Takasarita tayo dagiti pulis. Apay nga da ni Nana Adela iti unag. Wen kagpaiso. Nana Adela, apay nga da ka dita? Apay nga da kayo dito eh. Napanan nyo. Adda na singpat akadwami, Nana. Iso ni Nana Flora. Adda dito'y presinto da Jacinta ken Jano. Impatiliw ko ida, tadinukot dak, sadak impupok iti basement ti grocery yo. Apay nga inaramid daday taken ka, kabsat. Gaputadyak makita dagiti ubing. Imbagak nga agpatulungak iti pulis, tabirukan mi. Dayjayan ti makagapo. Talaga nga rod asaan anasaya at ti kababalinda no kasta. Nasa umon kabsat. Nagdakas at talaga dagita. Nagtipon da iti balay dagiti ubing. Nagtipon da di Jacinta ken Tata Jano, Nana? Wen, manipod pimanaw kayo. Insang putan ni Jacinta ni Jano. Ubing,
Dagiti ka di adwa ti sigud at trabahador yu iti grocery? Wan, sir. Ngam idi kon, insangpet ni papa ni Tita Jacinta. Apay nga insangpet na ijay balayo? Saan ko nga mo, sir? Ngam idi kon, imbaga na, nga awagan mi kano iti tita. Kasano anatay ni papayo? Naaksidente iti lugan kano, sir. Day tama ti imbagada. Ket asino ti kadwa ni papayo idi na aksidente? Ni Nana Jacinta kano, sir. Ket nan-ano ni tita yu Jacinta idi na aksidente da? Awan mati nakita kasugat na, sir. Awan ti sugat na. Kasla imposible mat daytan. Sir, kidawag ko ma. Asaanan ama palubusan ama panda Tita Jacinta kan ti lalaki iti balay kan iti grocery. Mapatganti kid daw mo. Tadakat nga ron pamanaknak. Ada kayo ti akin kukwa. Ada kayon. Kung akno saan kayo na sumangpet. Sana mabalin, apanawan da kayo, mama. Imbag, tasaan mo apinapanaw dagiti ubing. Saan ko mabalin apapanawon ida? Mama, malagip mo kadipay tigayim ko ani Ami? Ami? Apay dayta nga, Ami? Iso ti akin anak kadagiti ubing. Siyak itan ti panakainada. Addan apo ko yung mama. Saan da kun apanawan dagiti dua nga ubing? Saanan, mama? Madlaw ko, anaragsak kayo no addada. Ay, uwan, nasingpet da ngamin nga ubing. Anya ita ti mariknayo ang nakapupok dita selda? No nakarwar ka iti basement, makarwar kami mat. Kaasi kayo mat. Gapo iti kinaagom yo, nabalod kayon adi na oras. Pagbabawyam to daytoy nga inaramid mo kanyak. No didak ko maimpupok, adayo kumamot nga impakulong kayo. No saan ka man nakibiyang, adayumat nga impupok da ka. Amom ka di, apinaritan da kayon, amapan iti grocery kan iti balay dagiti De Cortez? Kasano anak pasamak dayta? Impakita da ti testamento ako kadagiti ubing ti balay kan ti grocery da. Anya? Testamento? Agbalaw ka itan. Nairidap ka ngamin. Ngam ita, mamaringkwas kan. Kasano anak pasamak dayta? Impakita da ti testamento. Ako kwa dagiti ubing ti balay kan ti grocery. Anya? Testamento? Wan. Agbalaw ka itan. Nairidap ka ngamin. Ngam ita, mamaringkwas kan. Nakaalaan da iti kunkunam a testamento. Iti abogado anang tadan idi ti inada. Apay nga italaang arumor dayta a testament. Apay nga awan ti igam ti asawa. Asawa? Saan kayo ama ko na nga agasawa? Ta saan kayo muta nagkasar? Ngam inyawid nak igebalay da? Inyawid na kalaeng. Ngam saan kayo nagkasar? Saan aligal nga asawa na ka? Masapol nga agpiyansata. Tapno makarwartan ditoy. Mapantantulan no adda hiring. Ngam awan ti kwarta a pagpiyansata. Di mangibaon ka iti mapan mangala iti kwarta iti grocery. Saan nga umanay ti kwarta nga da ijay? Adda ka din nakabangko a kwarta mabalin mo apairwar? Saan anakanagan kanyak ti libreta? Jak mabalin ti mangirwar? Kasanutan nga ruden ditoy. Awagam ti may sakadag iti kakadwata iti grocery. Ta umay naalaan ti tulbag ta mangala iti kwarta ijay. Sige, tawagak man nga rodye matalek akadwata. Imbilin ti korte, asaan mabalin nga umunag da Jacinta kan Diano iti grocery kan balayo. Agraban ti naibang ko a kwartayo, saan da mairwar? Kasta ka din, Nana. Agyaman kami unay kada kayo kan ni Sir Arman, iti tulong yo.
Nagsagaba kayo, gapo iti pan nakaulilayo. Ngem, kinasyan na kayo ti Apo. Kanayon may nga ikarkararag, adi na kam kumabaybay anti Apo, nana. Da kayo ti inaramat na, tapno magunod mi ti rumbang apara kada kami. Mamati kayo ka din iti pagsasao, asaan abaybay anti Apo ti mairoroman, nulakat na singpat da. Una na, mamatiak. Isu akanayon kaming agsingsingpet kani ading ko. Saan abaybay anti Apo, dagiti agtalagkan kwa na. Saan na kami akinalaban ni Tita Jacinta? Ngam nagaramid da iti may kaniwas. Isu nga dada ita iti selda. Inawagam ka din ti may sa akadwata iti grocery? Wan, imbilin ko nga umay dito taalaan na ti tulbak. Mandaram nga ibunag na ti daddo mga stocks ijay. Ta ipanaw da. Taapay, pangipanan na. Amangan ngamin no aggunay dagiti mang tultulong ka dagiti ubing. Kat saan datan apalubusan nga agpayso akas iti kunan ni Adela? Ay, pangipanan na ngayon nga ta. Dahita ita ti parikot. Pangipanan na ngayon agpayso. Ibagam nga uray di balay nalatan. Amangan no ilamang na ti dadduma. Saan nabalin nga da ipuslit na? Ngam tay awan ti magimulanta. Mala, taday ti ibagak, intun umay ditoy. Kayat yu ka di, tayin tayo manan agpasyar ijay musoleo, Lola. Anya musoleo. Ijay ngay nagkikitaan tayo ijay sementeryo, Lola. At dayamat, awan balagip ko. Ijay ngay inawagan nyo iti napintas abasit abalay. Ha? Ay, napintas nga agpaiso day jay abasit abalay. Wan, intayo. Ipakada tayo kanina na Flora, tain tayo manan, Lola. Amangan no kayat nabot ti umay pumasyar ijay napintas abalay. Ha? Kayat nangatamot ti umay ijay napintas abalay, Lola? Di na pa'y mo't nakita day jay napintas abalay. Sinalbag. Kinandadwan kano dagiti pan nakabagi ti lintag ti grocery. Kastamet asaan ta mapalubusan asumrak iti balay. Apay nga inaramid da dayta. Gapo iti testament nga inaramid ni ma'am. Ako kwa dagiti ubing ti balay. Grocery kanda dumapay akinabak nang da. Pagawidan tanto nga rod ngay. Sapay awan kwartata. Nabati ti koleksyon iti grocery. Saan ko anaala? Apay nga min ngayon batim. Kasanuta itan. Kunak no makasublita adagos. Adamot gayam ni Adela dito'y. Natilutak nga rod. Kasano nga taan nakarwarday di babae. Kunak ngamin nga inkakitaan. Nakitam ko man no anya ter aramidan na. Kunak mo sana makarwarti da nga. Ipakada ta kanina na Flora, manong. Tayin tayo agpasyar kada Lola, ijay musoleo. Hunading, orayin ta arumwar iti selid na. Awan samat trabaho na ita, tahali day. Naigagara nga ta, ti pa nagkikita tayo kada Lola iti musoleo, manong? Nalabit. Isu nga uray agkabaw ni Lola. Addamat jay kanito, nga adda malagip na. Isu akay kayat ko, uray agkabaw. Uray siya, kay kayat kumat. Isu nga idadadangak iti digos na no saan na akayat ti agdigos. Malamin ka no ngamin. Madanon tumot ti panawen akas jay tayumet. Malamin, no saan na ipapudot ti idigos na. Rimuaran ni Nana Flora, agturong iti kusina. Surutan ta, tagpakada ta. Addamon gaya mon napudot adanum iti termos. Wen Nana, indadang mi ken ni manong ko. Mabalin ka di ti agpakada, Nana. Agpakada? Agawid kayo ka din? Diyo ka di kaya ti agyan kanya? Saan kami nga agawid, Nana? Mapan kami ko maagpasyar kada Lola ijay musoleo dagiti dadakkel mi. Sa bagay, holiday ita. Awagak ni Arman, tamapan tayo amin. Kaya't ko ang makita at ibagbagayo ang musoleo.
Mapantayo amin, nana? Wan balasang ko. Masigurado nga oray ni Armand, kaya't namat ti umay. Makarik na ak itiliday dito'y selda. Kastoy gayam tirigat tinakapupo. Oray siya nga rod. Imbag ko man no awan da ito'y rehas ang nagbaetan ta. Gapo iti tarigagay taas saan ta mapukawan. Nakaramid talakit nga rod iti may kaniwas. Wan nga rod. Ad-addaan na ikulbutan gapo iti dakes nga aramid na. Nakaramid ta iti kinadakas, gapo iti kwarta. Agpaysutay kunad. At ikwarta ket kasapulan unay ti tao. Ngumno tagi ko iti dakes awagas. Addan tumadi nga ibungan na. Wensa? Masapol a pagbannugan. Saan ket agapo iti siniswiti kawagas? Addata dito'y akasla nakapupok ang marabutit. Agur-uray talaang iti umayda itid amakan. Kaano ta nga ta makarwar dito'y? Numapanagnakan ang nakabasol ta. Makulong ta iti mano atawan. Awan met nga rod kwarta a pagpiansa ta. Tapno saan ta nakakulong lakpan dito'y. Hello, friend. Mapan kami iti sementeryo. Kaya't mo kadimot ti umay. Okay, awan trabaho kita. Sige, sumuro ta kada kayo. Urayin da ka nga ro ditoy. Nakalagip ngamin dagiti ubing. Umuna date tayo daytoy. Date? Ije mo soleyo? Tapno di mo mat ko na. Ngayon sementeryo ti umuna date ta. Mapantayo iti park. Kalpasan nga gapo tayo ijay. Diyak amukan ka. Iti mo soleyo ti pangawawisakan ka. Park matan ti pangawisam kada kami. Ala, urayan dakbit ita. Intayo nga ro dagpasyarita. O sige, bye. Urayin tayo kano ni Armand. Kadwa tayo amapan ije mo soleyo ti dadakkelyo. Nabayag kayo ka din nga gayam kan ni Sir Armand, nana? Nabayagan. Ngam, apay sa bali ti isam mo, Rocky? Nabayag kayo gayam. Ngam apay nga agpada kayo nga awampay asawa na. Di inak manarabakan, si ka nga ubing. Apay kumano agpada kami nga awan pay asawa na. Awan matimbagak, nana. Ngam kayat may kan ni Ana, ti agbalin nga abay kan flower girl. Ring bearer ko ma, ngam dakelak mat gayam. Uy, di ka agsasao iti kasta. Kababain. Saan akababain, nana? Saan adakes? Nupay-pay sunyo timbagak. Adda tayo dito'y napintas abalay. Dito'y tinakasaraka, kadagiti nasingpot nga ubeng. Nana, kaya't tso ka di mo ti makasarak iti nasingpot a manugang? Adamot aya. Ay, mayat kaya, ngagbalin a manugang ka. Unay-unay, anana. Armag ti anak yo. Tapno agbalin tayo anaragsak a pamilya. Armam lataan, no kaya't naka. Nangagyo ubing, pinalubusan nak ni Lola yo ang mangaram kininanay ho. Saan mo nga ron abay bayagan? Masapol akan ayon tayo nga agkukuyog no adda pa panantayaw. Sika, ni Flora, kang dagiti ubeng. Wenana, matungpal day ta akalikagom yo. Oy, apay anda kayon ti agtutulag? Paayam ka ditikid daw ni mamam. Nabayagtan nga gayem. Ngamit kayat ko analablabas pa'y ngam aggayem ti relasyon ta. Isuasaan ka kuman nga kedked. Ala ubing, in kayo nagayayam. Tagsarsarita kami pa'y kininanayo a Flora. Ada pagtulagan mi itinalapat. Wense, inkamin, intan manong. Wanya, umanugot ka ni tikid daw ni mamam. Agbalin tayo amay sa pamilya. Dagiti ubing, ti kaslaan naktan. Instant matdaytan, pamilya adagos. Awan mo't lang ti pagturungan na, no di kasta. Anya pa'y lang ti kayat mo nga amwen.
Wano panagnagan. Please, Flora. Saan ta ko man apabayagan pa'y? Apurado ka mo't, Arman. Nabit mo pa'y ngayon baga ti panggap mo. Nataangan ta na dua. Amamuta matan ti tunggal maysa. Agdua-dua ta ka di pa'y. Idi pa'y anapudno ti ayat ko ken ka. Mabuti nga lang amang ibaga. Sige man laangan. Nabayag mo't nga inayat ka. Ngam inuray ka laang mo't nga agaro. No kastangarad, isagana tan ti panagkalaysata. Nay, agkeb-kebin kayo matan. Da kayo ka din. Wen mama, agkalaysa kami ni ti mabiit. Mayat nga ro, tay ko nakasan tayo nga agsisina. May sa tayo na pamilya. Wen mama, kat ikarik anaragsak tayo amin. Karaman dagiti dua nga ulila nga ubing. Ay, nangagyapok. May sa tayo na naragsak a pamilya. Un lola. Sakpay nga gawid tayo. Intayo ko makitaan nagiti dua abalon. Dati ta Jacinta, kani Tata Jano. Manipod at data dito'y Zelda. Awan pa'y imay ng sarong karakadat. Agbabawi akit nga rod itinaramidan ta abidot. Oray siya. Agbabawi akmat. Kumusta kayon? Jacinta. Jano. Ah? Kadwak dagiti ubing. Kini daw ni Ana nga umay da kayo pasyaran. Da kayo kading agpaisuan. Rocky. Pakawanan da ko mo. Maikariyo ka di. Asaan kayo nga agaramid iti dakas, tita? Wan baro. Naliday gayam dito o nagtisalda. Kuna ni Tata Arman. Ano kano agbaliw kayon? Ibabawi mi ti darom. Rumwar kayon. Nga mga barwanan kayo. Agpaiso ka di baro. Ikari, agbalbaliw kami. Agawid kami di lugar mi. Agyanan iti puder mi dagiti ubing. Tagkalay sa kami matan ka ni Armand. Kablaawan kayong arod kapsat. Sapay ko mata naragsak dagiti uping. Talaga ang naragsak dagiti ubing iti din nami. Saan mi idaabay-bayan? Ipaay mi ti umno kadakwada.